Prezidénsia Repúblika lansa konstrusaun uma ba ema ho defisiénsia iha Uatucarbau, munisípiu Viqueque. Foin lalais ne'e Prezidente Repúblika aprezenta husi asesór sosiedade sivíl ba asuntu sosiál no akompaña husi Prezidente Autoridade Munisípiu Viqueque lansa fatuk dahuluk konstrusaun uma foun ba ema ho defisiénsia iha postu administrativu Uatucarbau, munisípiu Viqueque. Asesór sosiedade sivíl ba asuntu sosiál Prezidénsia Repúblika, Quintiliano Moniz Carvalho, hateten, Prezidénsia Repúblika la'ós halo de'it konstrusaun ba uma, maibé sei responsabiliza mós alimentasaun ba ema ho defisiénsia ne'ebé sei uza uma ne'e, nune'e husu atu kuidadu no uza didi'ak fatin ne'e wainhira finaliza ona konstrusaun. Entrega mós materiál konstrusaun ba uma ne'ebé sei halo reabilitasaun ba maluk sira ne'ebé maka ho nesesidade espesiál. Na'i Prezidente nia lia-menon ba ha'u mak ne'e. Uma ne'e kuandu prontu, sira hela, kada fulan, Na'i Prezidente haruka lori hahán mai, nesesidade mai. Ne'e Na'i Prezidente nia lia-menon mak ne'e. Kada fulan. Ida tan, ha'u atu halo introdusaun uitoan kona-ba uma ne'e, ba Exelénsia Prezidente Autoridade, no administradór, estrutura tomak ne'e, katak uma ne'ebé hetan tulun husi Na'i Prezidente la'ós projetu. Ne'e hanesan asaun karidade ida, hosi joven sira, hosi autoridade lokál, no komunidade sira, ho Prezidente konta mós ho Na'i Prezidente da Repúblika, ita halo servisu karidade ida ba ita-nia maluk sira ne'ebé maka ho nesesidade espesiál. Ne'ebé ha'u husu ba maluk sira, labele hanoin katak ne'e projetu, la'ós projetu. Apoiu karidade sira-ne'e mai hosi Na'i Prezidénsia ninia fuan. Administradór Postu Administrativu Uatucarbau hato'o agradesimentu ba Prezidente Repúblika, no husu ba ema ho defisiénsia sira ne'ebé sei utiliza fatin ne'e atu fó tratamentu ne'ebé di'ak ba ema ho defisiénsia seluk iha postu ne'e. Durante ne'e sira hasoru difikuldade, sira nafatin iha servisu, sira nafatin iha treinamentu ba sira-nia ema hira ne'ebé mak durante sira rejistu. Tanba ida-ne'e liu sira-ne'e, hodi sira-nia naran, ami xefe-suku na'in-neen, hotu-hotu ne'ebé prezente ne'e, hato'o agradesimentu ba asesór, ne'ebé reprezenta Exelénsia Prezidente da Repúblika, ne'ebé mak fó fuan laran ajuda ona ema ho defisiénsia postu Uatucarbau, kria fatin dignu ba sira, hodi sira bele serví, no sira bele tuir formasaun ruma karik bele fatin ne'ebé bele adekuadu. Tanba ida-ne'e mak liuhusi biban ida-ne'e, husi postu administrativu Uatucarbau, oferese hela fatin ba sira, hodi oinsá sira bele konstrui ou reabilita sira-nia fatin ne'e bele utiliza ho tuir prosedimentu ne'ebé mak iha. Tanba ida-ne'e hanoin katak osan la kleur konsai, ita konstrui fatin ne'ebá, fatin ne'ebá tenke utiliza ho másimu. Fatin ne'e utiliza ho másimu, hodi bele ajuda ita-nia ema ho defisiénsia ne'ebé mak pobre iha territóriu Uatucarbau laran tomak. Ne'ebé hahú husi Uaniu to'o Bahatata, sira presiza mós atende sira, liuhusi sira-nia nesesidade balu ne'ebé mak ita presiza ajuda. Ita bele halo liuhusi sentru ida-ne'e, ita bele halo proposta Ministériu Solidariedade Sosiál, bele tulun ekipamentu defisiénsia ba sira, no tan ekipamentu seluk ne'ebé bele ajuda sira. Tuir planu antes ne'e, atu halo de'it ba reabilitasaun ba uma ida hodi entrega ba ema ho defisiénsia, maibé kondisaun uma ladún di'ak ona, nune'e deside hodi halo konstrusaun foun. Aleinde lansa fatuk dahuluk konstrusaun uma foun ba ema ho defisiénsia, ekipa Prezidénsia Repúblika mós oferese nesesidade bázika ba ema ho defisiénsia sira iha postu administrativu Uatucarbau. Agostinho da Costa, GMN.